là où la douleur se mêle à la beauté, là où la fragilité devient offrande. Ce poème s'intitule Corps malade. C'est une prière sans autel, une parole déposée au pied d'un corps qui se défait, mais qui continue de rayonner. Écoutons ensemble ce que la douleur a encore à nous dire. J'ai écrit Corps malade un soir d'attente, dans une chambre seule, impuissant, près d'une âme au corps, là, et au souffle fragile. C'est dans ce silence-là que le poème est né, non pour pleurer un être cher, mais pour l'accompagner, parce qu'il y a dans le corps blessé quelque chose de plus grand que la souffrance. Une lumière nue, sans orgueil, sans décor. Ce poème, je l'ai voulu comme un hommage à tous ceux qui souffrent, à tous ceux qui veillent sur les douleurs muettes, à tous ceux qui saignent d'aimer mais ne cessent d'aimer. Écoutons à présent le poème tel qu'il m'est venu, né de la douleur, de la chair, du frémissement de l'âme et du tressaillement du cœur. Je me voue ton corps templant du martyr, dont la pâleur exsangue a cessé de mentir. Mais ton regard, fanal où mon âme chavire, m'arrache au monde vil, m'apprend encore à dire qu'importe le déclin, la plaie ou le tourment, je serai ton appui, ton souffle, ton moment. Il suffit d'un soupir pour que je me consacre à chaque geste lent que ton mal rend plus sacre. Ton corps, bien que blessé, conserve sa splendeur. Il rayonne une grâce aux suaves profondeurs. Chaque frisson, chaque plainte, chaque repli devient l'écho sacré d'un amour qui s'abolit. Et moi, spectateur doux de ce combat cruel, je recueille ta peine au seuil de l'essentiel. Dans ce corps meurtri, j'ai vu passer l'éternel, un éclat fugitif, mais d'une paix sans fiel. Je m'agenouille alors, sans prière, sans voix, présent à ton silence, à ta lutte, à tes lois. Et si l'ombre t'emporte, je serai ton veilleur, le témoin sans orgueil de ta dernière heure. Mais tant que ton regard pourra chercher le mien, je resterai ton fils, ton souffle, ton soutien. Et je bénirai l'aube où tu seras lumière, revenant chaque nuit m'effleurer, douce et fière. Ce poème regarde la souffrance en face, non pour la fuir, mais pour y reconnaître une trace du sacré. À travers le corps blessé, c'est la dignité humaine qui se révèle. La douleur y devient passage et non déchéance. Et au cœur du poème, une vérité, quand le corps s'éteint, l'amour, lui, continue de respirer. Quand j'écris, je me voue à ton corps templant du martyr. Je m'abandonne tout entier à la lenteur du corps souffrant, à sa noblesse silencieuse. Je fais de cette lenteur une offrande, une dévotion, comme si le corps devenait un autel et chaque geste une prière. Lorsque je dis « mais ton regard fanal où mon âme chavire », je reconnais dans ce regard la dernière lumière, celle qui subsiste quand tout s'éteint, celle qui continue de me guider même dans la nuit la plus dense.
Donc, qu'importe le déclin, la plaie ou le tourment, j'affirme ma voix dans l'amour qui résiste à la peur, qui refuse de céder à la fuite. C'est un serment silencieux, une fidélité que rien n'entame, une présence obstinée malgré la douleur. Quand j'évoque ton corps bien que blessé, conserve sa splendeur, je parle de cette beauté invisible qui ne dépend plus du regard du monde, mais de la lumière intérieure. Cette beauté s'est déplacée, elle n'habite plus la forme, mais l'âme. Et dans ce corps meurtri, j'ai vu passer l'Éternel. Je confie ce moment d'illumination, cet instant fragile où la douleur s'ouvre sur l'infini. C'est une vision fugitive, un éclat d'éternité entre deux souffles. Lorsque j'écris, et si l'ombre t'emporte, je serai ton veilleur, je me fais gardien de la présence d'un corps qui faiblit et d'une âme qui s'obstine à vivre. Je choisis de rester humble et silencieux à la frontière de la vie et de la mort, comme un lien ténu entre la grâce et la vie. Et je bénirai l'aube où tu seras lumière. J'accueille la mort non comme une absence, mais comme un retour. La mort devient passage, clarté, douceur retrouvée. Elle n'affecte rien, elle éclaire ce qui fut. J'ai souvent pensé que la poésie était le lieu où la mort s'adoucit. Dans Corps malade, la maladie n'est pas un effacement, mais une transformation. La chair se défait, certes, mais l'amour, lui, s'élève, grandit et s'élargit. L'amour, lorsqu'il s'allège de tout espoir, devient présence. Ce que la douleur détruit, l'amour peut le sanctifier, le transfigurer, l'illuminer, voire le ressusciter. Si vous traversez vous aussi la maladie d'un être aimé, ces mots soient pour vous un refuge, un lieu où l'âme respire et où le souffle s'apaise et reprend vie. Car la poésie ne guérit pas, mais elle apaise, et c'est déjà beaucoup. Merci et à bientôt sous la lumière des poèmes.